Okay guys, so dyma ni gyda llinellau paralel a perpendicular. Mae'r llinellau paralel yn gallu bod ar rhywbeth. Llinellau perpendicular dim ond ar y papur mathemateg. Okay? Felly, be ni'n mynd fan hyn nawr ydy edrych ar beth sy'n bwysig i nodi lawr amdan y llinell da chi eisiau ystyried a wedyn beth mae'r llinell paralel yn gallu edrych fel i fynd gyda fe. So, gyda hwn, llinellau paralel yn syml, chi'n edrych am y gradiant y llinell chi eisiau fod yn paralel iddo fe. So, dwi eisiau llinell sy'n paralel i yn hal i 3x plus 1. Felly, beth dwi'n mynd i wneud ydy, dwi yn mynd i ysgrifennu unrhyw llinell sydd gyda'r un gradiant. So, mae rhaid i fi cael yr un gradiant. Mae rhaid i hyfalu fi fod yn yn hal i 3x. A wedyn gallai roed unrhyw beth yn fan hyn. So, allai roed minus 3, allai roed plus 3, allai roed minus 10, unrhyw beth. Os nhw gyda'r un gradiant fel hyn, maen nhw'n mynd i fod yn paralel i'w gilydd. Okay? Jyst i atgoffa chi, llinellau paralel, llinellau sydd yn cadw yr un pellter rhwng nhw trwy'r amser. Right. So dyna'r cwestiynau rhywbeth. Byddwn ni'n meddwl bod hwnna'n mynd i fod mewn rhyw fath o cyd-destun gyda bod wedi llunio llinell syth i cyd-fynd gyda falle rentio adeilad allan neu rhywbeth. A wedyn llinellau perpendicular mwy neu gyda mathematig pur, so bysa chi dim ond yn gweld hwn ar papur maths. Okay? Nawr, os ydych chi eisiau llinell perpendicular i'r llinell yma'n fan hyn, beth dyn ni eisiau ydy mae'r gradiant, ni'n defnyddio cwpl o geiriau pwysig fan hyn, yw'r cilydd negyddol. Right? So, be dwi'n golygu gan hwnna ydy gradiant hwn yw 2. Right? So, beth yw cilydd negyddol 2? So, cilydd 2 yw 1 dros 2. A cilydd negyddol 2 yw minus 1 dros 2. Right? So, os dwi eisiau llinell sy'n perpendicular i hwn, mae rhaid iddo fe cael y gradiant yn hafel i hwn y fan hyn, sef minus hanner x plus unrhyw beth, neu minus unrhyw beth. Okay? So, dwi'n mynd i roed 1. Nawr, y rheswm, neu'r rheol ni'n dilyn i wneud hwn, ydy mae rhaid i gradiant y llinell lluosi gradiant y llinell perpendicular, dyma'r symbol yn perpendicular, ongl sgwâr bach. Pan ni'n lluosi nhw, mae rhaid nhw fod yn hafel i minus 1. Okay? Ond, rhan fwyaf o'r amser gyda cwestiynau arholiad, be maen nhw'n edrych amdan ydy just, maen nhw'n mynd i roi llinellau chi a mynd pa sy'n perpendicular i hwn. So, chi'n edrych am y cilydd negyddol. Okay, gan i edrych hynny. So, dwi eisiau llinell sy'n perpendicular ac yn paralel i hwn. So, os dwi'n edrych ar hwn yn fan hyn, mae gen i yn hawdd i 3 dros 2x. So, bob 2 sgwâr ar draws dwi'n mynd fan i 3. Okay? So, dyna beth mae hwn yn golygu. A mae'n croes i'r llenyn yn 7. Os dwi eisiau llinell sy'n paralel i hwnna, wedyn yn digon hawdd dwi'n gallu dewis unrhyw llinell sydd gyda'r un gradiant. So, dwi'n mynd i fod bach yn silly o roed minus 100 yna, fel yr croestoriad y llenyn y. Okay? So 3 dros 2x minus be bynnag, neu plus be bynnag. Okay, y perpendicular. Beth yw'r gradiant ar hyn o bryd? 3 dros 2. Beth yw cilydd negyddol 3 dros 2? Minus 2 dros 3. Cilydd, symud y fraction o gwmpas, yeah? A wedyn negyddol, roed negatif yna. Neu newid yr arwydd. Dylse fi ddweud hynna, actually. So, hyfaliad hwn bydd minus 2 dros 3x plus neu minus unrhyw beth beth chi eisiau. Neu ni fynd plus 10 pam ddim. Okay? Reit, so di'n yma. Nawr, mae yna rhywbeth really bwysig amdano hyfaliad yma'n fan hyn. A hynny yw, dydy e ddim yn hafelu. So, dwi angen ail ysgrifennu hwn. Dwi angen yn testyn y fformula. So, mae 2 yn mynd i fod yn hawl i 5
tynnu 3x. A wedyn os dwi'n rhannu 2, be dwi'n neud gyda hafaliadau llinell syth o, ydy, yn lle ysgrifennu 5 minus 3x dros 2, dwi'n ysgrifennu 5 dros 2 tynnu 3 dros 2x. Dwi'n neud nhw ar wahân fel yna. Right? So, tas ni'n ysgrifennu hwn fel mx plus c, bys yma'n minus 3 dros 2x plus 5 dros 2, neu 2.5. Okay. So, llinell paralel i hwnna yn gallu bod yn unrhyw llinell sydd gyda'r un gradiant. Dwi'n anghofio'r x. Okay. So, minus 3 dros 2x plus 98.7. Pam then? Perpendicular. Beth yw'r gradiant? Minus 3 dros 2. Beth yw cilydd negyddol hwnna? Wel, cilydd ydy minus 2 dros 3. A negyddol, bydd newydd yr arwydd, so bydd yn 2 dros 3. Okay? So, os ydy yn negatif yn barod, pan ti'n cymryd y negyddol ohono fe, mae'n mynd yn positif. So, 2 dros 3. A wedyn, mae'r llinell perpendicular yn mynd i fod yn 2 dros 3x minus 73.8. Pam then? Okay, dydy ddim yn bwysig, y rhan yma ddim yn bwysig. Right, so gan i cael look ar cwpl o cwestiynau arholiad sydd wedi bod yn y gorffennol. Mae gan ddwy linell syth wahanol o'r hafaliadau, yn haflu 4x plus 3 a 2 minus 8x yn haflu 10. Ydy'r llinellau hyn yn paralel? Rhaid i chi eglur eich ateb. So, beth dwi'n edrych amdan ydy bod y graddiant yr un peth. Yeah? Mae hwn yn edrych yn gret i fi. Mae yn y ffurf dwi eisiau, sef yn haflu, ond ydy hwn ddim. So, peth cyntaf dwi'n mynd i wneud ydy cymryd 2 tynnu 8x yn haflu 10. A dwi'n mynd i goffa newid y test yna i fod yn y. So, dwi'n rhoi bracket o gwmpas y. A dwi'n mynd i dechrau symud pethau o gwmpas. So, dwi'n mynd i adio 8x i'r ddwy ochr. A dwi'n mynd i rhannu gyda 2. Eto, cofio, pan chi'n delio gyda llinellau syth, cadwch hein ar wahân. So, os dwi'n gwneud hynna, dwi'n mynd i cael 5 adio 4x. Ac os dwi'n ail ysgrifennu hwnna, bydd yn haflu 4x plus 5. Right? So, dyma'r ail llinell. Y llinell cyntaf ydy yn haflu 4x plus 3. Ydy heina yn paralel? Mae nhw'n paralel. Oherwydd gradianau hafal. Okay, so chi gweld pwysigrwydd gallu gwneud hyn. Right. Dwi eisiau ddwy o'r llinellau canlynol sy'n perpendicular i'r llinell syth a B, sy'n cael ei ddangos ar y grid. Rhaid i chi ysgrifennu reswm dros eich dewisiadau. Right, so mae gan ni llinell syth yn fan hyn, gaf i cael gwared o'r stylus yn fan hyn, so ni'n gallu gweld e. A dwi eisiau gweithio allan pa un o hein sydd yn perpendicular i'r llinell yma fan hyn. Right, so peth cyntaf i wneud ydy, dwi'n just yn mynd i gweithio allan beth yw hyfaliad y llinell yma. So, os chi'n cofio'r fideo diwetha, beth sy'n bwysig, ble mae'n croesi yr echelin Y, ac wedyn y graddiant, so dwi'n mynd i fynd ar draws un uned a mynd lawr, a dwi'n mynd i weld dyw hwnna ddim wedi gweithio i we. Dydw i ddim ar sgwar. So, os dwi'n edrych ar draws fan hyn nes bod fi'n cyrraedd cornel arall, so fan hyn, beth dwi'n golygu yn hwnna ydy atebion ar gyfer y ddau echelin, so echelin X a echelin Y. So os dwi'n edrych yn fan hyn, mae gen i ateb fan hyn. Mae hwn yn 2 ar draws 9 i fyny, ynddo fe. So os dwi'n gwneud triongl fi nawr, triongl gradient fi, mae hwn yn mynd i fod yn 2 ar draws 3 lawr. So mae'r graddiant yn mynd i fod delta Y
dros delta x, sef minus 3 dros 2. A dwi'n mynd i symleiddio hwnna, dwi'n mynd i gadw fel mae. Reit. So beth ydyn ni'n gwybod amdan llinellau sydd yn perpendicular? Oh, sorry, gaf fi just gorffen hwn. So minus 3 dros 2x plus 12 ydy hyfalu fy llinell yma. Beth ydyn ni'n gwybod amdan llinellau perpendicular? Ni'n edrych am cilydd negyddol minus 3 dros 2, sef newid yr arwydd a swapio'r ffracsiwn, 2 dros 3. Reit, so gan i cael look a cael gwared o rhai o hein sydd ddim yn gweithio. So, dydy hwn ddim yn gweithio yw e. Gradiant hwn yw 3 dros 2. Dwi'n edrych am 2 dros 3, so dim yr un yma. Dydy hwn ddim yn y ffurf yna ar hyn o bryd. Mae hwn yn minus 2 dros 3, so dydy hwnna ddim yn gweithio. Dydy hwn ddim yn y ffurf cywir ar hyn o bryd. Os dwi'n rhannu'r ddau yma gyda 2, bys hwn yn mynd yn 3 dros 2, so bys hwn ddim yn gywir. Os ydw i yn gwneud yr un y 3 yma sgen i ar ôl. So mae un o hyn yn anghywir, mae 2 nhw'n gywir. Okay? So gan i edrych ar yr un yma gyntaf. Okay? So gan i edrych ar hwnna. Hwnna'n edrych fel hwnna di'r ateb cywir. So gan i edrych ar hwn gyntaf. So mae 2x plus 3y yn haflu 8. 3y yn haflu 8. Tynnu 2x o'r ddwy ochr, so tynnu 2x. A wedyn rhannu 3. So 8 dros 3, tynnu 2 dros 3x. Beth yw gradiant hwn? Gradiant hwn di minus 2 dros 3, a dwi'n edrych am 2 dros 3 positif. Felly dydy ddim yn hwn chwaith. Right? So, y 2 ateb cywir ydy'r 2 yma'n fan hyn. Nawr, really dyle hwnna fod yn ddigon i gallu cael yr ateb. Right? As bys chi'n rhoi cilch o gwmpas hyn a wedyn dangos bod gradiant nhw'n 2 dros 3, bys hwnna'n ffain. Ond dwi'n credu, mwyn ennill y marciau gyd, falle yn y cwestiwn yma, bys fe werth ail drefnu. So mi os ni'n rhannu gyda 3 ar gyfer hwn. A wedyn yr un nesaf, so 2x tynnu 3y yn haflu 8. So os byswn ni yn adio 3y i'r ddwy ochr. So ni'n tynnu 8 o'r ddwy ochr. A wedyn rhannu 3. Wedyn dwi'n cyrraedd y sefyllfa lle mae gen i gradiant o 2 dros 3 a 2 dros 3. Nawr, beth chi angen sicrhau bod chi'n neud yn fan hyn ydy dangos bod 2 dros 3 lluosi minus 3 dros 2 yn haflu minus 1. Dyna yw y peth allweddol i wneud yn fanna. Ydy, os ydyn nhw'n gofyn i chi ysgrifennu rheswm dros eich dewisiadau, right, dyma beth maen nhw'n disgwyl i chi ysgrifennu lawr. Okay, dangos bod y gradiant yna lluosi gradiant y llinell chi eisiau fod yn perpendicular iddo yn lluosi roed minus 1. Okay? Gobeithio bod hwnna digon clir, guys. Mae hwn yn tough. Mae'n hynod o anodd i cael un i ddwy arfer gyda'r fath yma o mathemateg. Gobeithio bod hwnna wedi helpu. Diolch yn fawr.